Зударий белхамаш хуьлу шайн хӀусамдайша, шайн доьзалшца цӀа дахийтина шаьш. Шайн доьзална, юучунна, молчунна, тӀеюхучунна цхьа а сом ца ло, гӀо дахьара аьлча, я гӀо ца до олий. СубхьаналлахӀ. ЧӀогӀа эшам бу иза, аса къонахчуьнгахь йоккха сакхталла ю иза. Уггаре хьалха шен доьзалхочун дола дан дезара цо. Цхьаьнгге дӀа а ца вуьгуьйтуш, кхечаьрга кхаба а ца кхобуьйтуш. ШозлагӀа муха нисделлехь и ненаца валахь, юучун, молчун, тӀеюхучун, цуьнан оьшуш долчу хӀуманна само ян езаш ву къонах. Вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла-кх: кхин къа дан оьшуш дац, кхин доккха къа дан оьшуш дац, кхачам боллуш ду, оцу къонахчо дина хила долуш долу къа. Ша шена кхача латто безаш хила волуш волниг а, оьцунна латто безаш хила волуш волу кхача ца латтош, и Ӏад витина хила волуш волчо дина хила долуш долу къа кхачаме ду шуна аьлла-кх вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. АллахӀ Дала шех кхера.